Aphrangsi radio karju kedo-an arat aphan sitame nelihin pen kardom pajir-iklo. Pini nelihin pen kesoi keret lapen kebu keleng aphuthak lamthe isi thanponji aphansi chesikpon-iklo. Kesoi keret lapen kebu keleng aphuthak lamthe isi. Karbi akhei hako pirthe thipdam penta thengpi thengphang chek kaipho pen kacherap thetan binong. Athe Karbi akhei ke inglong arlok nampi namdur ajosi kedo akhei pinak. Lasi pirthe mindar athak Karbi akhei nangplanglo pu pen ke thengpi thengphang chek kaiphosi nangkacherap alam abangphutin a-Karbi ta chini pame. Pirthe mindar athak kathi vangve aphrang mate soksang kavelang ahut ke thengpi thengphang athe angkur apholong kecho pensi kachepareng pu kathi mate lukhi keplang aporom along longdamji. Karbi atum aning angthin nangthaplo pu pen ke katherak pen kachepabinji aphan ta thengpi thengphang arvo lapen ahu pensi kachepabin-i. Sonthotsi kedo kethak amo ta arve ar-e pen kachepatibinji aphan hem rit kachokim kachorak akenangsot pu matha theksi hem kachokim kachorak amo nangpangchenglo. Lapen anparta kachudun kachodang ahut chek kaipho pen kaselam me ahormu kaselam patibitlo. Lasi laso angbong pen akenangsot lumhor, phelobisir, langpong, langthe pen chenglok karkli kaphejo ahut anta chek kaipho thengpi thengphang ke-envek nangji ason amung nangklanglo. Hem along arnivang akenangsot angbong pen tar, hoton, beleng, baivuk, si, ingkrung, chathang, hak haihui henlo. Laso aphan ke kebu keleng mate bipan bijon pusi pulo. Sonthotsi thengpi thengphang penta khei along akenangsot ason amung kasonse do, lake lumhor, chobak, sero, anthong, cheng, chong, jambili athon haihui henlo. Lapen anparta kumlin anta kasonse dolo. Labangso aphan ke kesoi keret pen kapaman ason amung pulo. Kesoi keret atum aphan ke baroi basim pusi kipu. Hako arni pen khei along puson thengpi thengphang chek kaipho pen nangkacherap kedo ajok non kai kimi a-ove ahut anke monit atum kereng-i avarsai sita chelonglo. Hem rit kachokim chorak alon kachipi pen chenglok hem arlo ason ason kelan alon kachipi-i ason amung haihui kesoi keret lapen kebu keleng kapasaine ahormu hithi kulat along bethe betha kejor lapen kenam nangchihungbom asonsi theklong. Pusonsi penang an kedo kelak a-Karbi atum kebu keleng mate bipan bijon lapen kesoi keret pen loksi kachepareng-i atum ta dolo. Aningkanvang Taralangso along kapadopon Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut sitame kesoi keret lapen kebu keleng ahithi pu salajong dimklong pekponlo. Bangso ahithi along kesoi keret lapen kebu keleng ason amung kenam atum chepek un-e setset ke madu ta theklong hur tahai. Kejor atum hem pen kachevan ason motor along arthangkling arthangkling ta kenang angden thekthe. Ahem kachedam ahut tangka tilup chitilup pontan atumsi ke-ong. Aksi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut tame kejor kelan lapen kenam kachihung ke do binong. Lake khei aphan akeme angtheklo pusi pudam nangkokji. Bangso aphuthak jutang asong ahin pen penang an ardi kipipon do. Athe Karbi jutang asong atiri amei along amata kebu keleng lapen kesoi keret asan chom pu kechesengpon do. Bangso asan chom pensi kebu keleng lapen kesoi keret amo kapachingthurji aphan apor pen apor ahut pen sai angdeng kedengpon ta do. Lahai asai angdeng kedengpon along kebu keleng lapen kesoi keret athek atum kachethan kachimum padolo. Puson jongsi angthun kapachimit mepin pulote khei kachingthurji atovar chardak binong, bonta kibu keleng atum le punon, kesoi keret atum le punon, keklem kapatibit lapen ning kiding anke kenangsot binong, ning kiding henlo kethenei ajakong. Non kaikimi pu ahut ke government kachari pu aron ateng pensi longri longpat pen chenglok asontin amo ta kelang charipon ason, asontin amo tame government atumsi lang chariponji. Lahai aputhak hamphang asong do-an tame cheroktok nangji. Asontin amo tame government atum arideng alongsi do. Lasi government ahin penta kibu keleng lapen kesoi keret atum aphan ningkan esek government abudget along thaipon do. Lahai kadokave aputhak hamphang asong lapen government kachari atum kerap avarsai do-an jongsi rapdun pulote kevangjilang Karbi akai kachingthur amo along thetan akerap doji pu ning chethedam un. Lasi non ove kimi atum sitame kesoi keret lapen bipan bijon ahin anatthu kacharlidun pen hem kachelang-i aphan sitame avarsai cho-en sitame henone. Kesoi keret lapen kibu keleng pen hormu semartang ilitum hithi kulat along an chojordun pen emethang ahemtun isi aphan sitame kechelang-i aphan avarsai do.